ya Nyamira asitokomanya gobna obotuko bwogokira rero niko mbasika n'umubonya tukawakane kwa chinsemo chikorunga bwarani angene kerenyo ase parene kuro Nyamira gochekericho basikono nya tukabokubwatarani egali ya obosombi bw'abantu gose ya matatu amo netrera wakano we mobe niko nya tukabokwerera abantu batano batatu gosiria magema abwabo abantu bande batano niko bagenda kurwanira amagema abo ase enyagitari asamarikatana ICU nabo batatu niko nabarabu bali ase nyagitari abo bagatebekana babwate amachera amake kobwatekana gose kana korenganirwa na ibo bande bali ase ensemo ya ICU abarai aho niko bagenda gutuma mogomba abo netikulia rero niga gatia barai banyako bagutarucha se inyagitari ya Nyamira National Nyamira inyagitari enene ya Nyamira asibanyaraka bakurwa ebirengerero byabo bakurwa magomba abo nabo igakurwa engona gochiase bali bontu banyaka bakubataranirwa amo nomo basokano yo muna agotumanyia omorikito fatigari gisemba amagombo amanene nigo agendera kubwata inze ase enyagitari ene ya Nyamira maiga y'abantu kwenekya emebere y'abantu abo abo basiretie amagima abo ritukore igoro kubwatikana n'umubasukano omube gwepara oyoiga n'umunyagitari omanene ase enyagitari ene ya Nyamira Dr. Angela Ogendi kagukwanira igoro y'umubasukano yo okorekanete rituko rya igoro ase pare nene ekurwa ekerenyo gwechia iko Konge. Orogotuko twanyorete casualties banyorete accident gari ekerenyo abantu 8 basiretie amagima abo batano bara admitted ICU babere bali bobe mono bara accident and emergency bagenderete no bugwenia ase bali basiretie abamu abo twabatebiri pole une nyagitari twatemete konyara kubakonya bagenderete no bugwenia babere mbaroto korifa babatakire kore neurosurgeon umunyagitari wobo egati yabo basiretie abantu babo nigo bakwanire ayayiga amono mwana oye barabana ririani kode amono mwana oye umwana sote amana abana bantu umwana gete no bara isiru masinyagitari mayiga na bibuli babana bagabonsi basito mungina tubano mungina gete wana abana bari ku Nairobi ochamusiga iga asinge fitu ngakonyo mutakolesama koyo ku state sote baikansira abo bakanyora cyane umwana ririanya gakuno umwana oyo makana abana bande bara ICU otubali gusabanga gati asogwanza asarakali yito ya Nyamira nabara ibonsi kiyo ndo bonsi bwelo wisas kagiti mumatokonya tubisia abana bara ICU tubaire nyagitari ingiya usinya sai nabakonya nantu mamanya nya sai nabakonya maene namasisi ayega otubwatoroje masisi andi utarakora kubwatikana naya nigo mugabana bwe kaunti ya Nyamira akora etaro ya bene bwikase nyagitari enene ya Nyamira ase okubatarira abaroira abo bagenderete kurwanirira obugima bwabo na baria basiririe abanju babo nigo bono abaremya na kubariera eirabuna nigo arachigotene na bokongu amo ni chiamate chiga kwa niaba yangu na serikali nuko ngora mono asa chari yabeta se ane kerenya between Konge na Kerenya asa basirire si family toko ngora nene asa nerora aba baremu akimna serikali tote nena inwe agenda se small committee ko work in families elinde tumanya kitora akonyane serikali bantu baitu mwesi piasi mwabeta mwigwete tubwata abantu ICU kendera kubasabira abo igo bali baitu basiriria magima sabira chifamilie chikiagera niwa yabere mubasakano mukongo abantu baitu babere bagosiria abandi baetane tiyo yo mase family aina bara mayanda manene ensemo yaye nigo mubunge bwe kaunti ya Nyamira omusikecherusha mumanyi nigo atuma magombo abene kuchase chiamate echo na usabire amachika para kubwatiwa n'abantere babonzi ingana ya mentirwe chinguru noyore nobote bwe kerugukyo bubunge bwa North Mugirango umanyikaine buna Duncan Bunduki kinirende twara kubasaba kamuranje chintere bano cyobo yubwe turera no cyobo yubwe pick up no cyobo ye personal vehicle no bane ye passenger vehicle chire para kamuranje amachika arimo gusoma ubwabwe kaine bona ari kubasarura kamuranje
mobwatie amachiko yepara ase eng'encho bono iga aba babete involved ase accident yeye nabo oranyore kero onyomo nare onde ase barabu nare obwate amakosa aya na amakosa aya naragerire twasiririe abantu abange separa nayaba eserikali ya Nyamira County eteme kurigireria abantu banyora obokong'u naende eteme gotenerera chibill kiri nyagitari kiagera namang'ana abamo gosokono n'abantu mbogwete obokong'u naende mboche namang'ana twaregeretie Christmas igo toigwete baseng'encho ring'ana erio tunasema pole sana igo nonyene serikali enene twara goteba baingirie bateme korora ng'aki bare bagotenetie amanyinga badonetie ase eng'encho aria Nyamira balo hospital ekiagera obokong'u mbora ebaitera amanyinga amange sana ayaiga na mayanda agendete kobaga kwenekiwa anene korwase chiamate chiria chiabete chigosibia abancho babo kobwatikana n'omubasukano omobe bwepara oyo onyarete kobaga kwenekiwa abo igoro magoroba abwase abantu batana batato baenekirie gosiria amagimabo nabo igo abande batano nigo babekire ase getengo kiria kia ICU nabo igo abande batato nigo babekire ase chiwodi aho ase nyagitari yaiga enene ya Nyamira Hinko ripota regetembe korwaiga asengendo ye nyagitari enene ya Nyamira eye gotoka ime ya wodi ya Township West Mugirango Inchefa Tigad Isemba